Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondhúr uttóri becá-becí dase militériye zet pelin loiyóre ar bum félade pelin loiyóre bumbari gorér. Toi militeri ókkole tuli ainné de hóbor. Hoódde Mondhúr uttore endilla gorí bum ókkol féladde Mog bagir cíñor foijjónto áñriyóre tulí féler. Ar dase hoódde fúañti hoóde meçi foijjónto zargói uriyóre. Ar hoódde ki hoóde Mog bagi ókkol aiyó, Mogor dec banodde un aiyó moribálla. Aró hoódde beínna fozor óile Mog bagi ókkole guzara cúru dóribo de, dhadhu, sadhu, radhu hoiyóre bóga bóli hoiyó guzara cúru dóribo. Aró hoibó de hoóde añára no mori, pablik ókkol moijjé de. Endilla ítara aró hóboror mazé lekédde ki, becá-becí Mog bagi ókkol moredde ín dase ítara honó egana guccír uddá hóbor no zanar, yíanolla bóli becá-becí egana guccí ókkole dase Mog bagir cékayot ókkol gorér zaga ba zaga. Endilla hoiyóre yó aró bout zagat leikké. Toi yían óilde Arkanor Mondhúr uttoror hóbor eriya. Toi endilla ar kessú báiyain de dase, añárar buzé de báiyain, no buzé de báiyaindóre dase, buzáiyore konfius gorí féler. Keéne buzé mor báiyain? Toi yían hoitó saidde mor báiyain, ziyán niki añárar ekkán ehón ICC kuthor mamela soler, kes fail gorí tulí diyé, kuthottu dase niyalai dibálla sthetment faisala gorí baade. Toi yíanoré dase bout báiyainde bout dhoilla gorí koumoré buzádde dahár. Mor báiyain, baiththá gorí hoiyúm, onora koumoré konfius no goijjó Allar waste. Ziyán niki Bormar mosala asé, añára Ruáingga koumor mosala ziyán niki ICC r asé, yían loi dase Raciyar gán loi borabor no, yían loi dase Ugandar gán loi borabor no, yían loi dase Sudanor gán loi borabor no, yían loi dase éilla aró dhoilla bodhoilla dec ókkolor ziín kes goijjé de asé, iín loi borabor no. Kiyólla, ziín oinno dec ókkololla ICC ye kes goijjé de asé, iínoré dase becá-becí dipartment ókkole saport no goré. Iínoré mamar kes yíanoré ki no goré, saport no goré. Yíanoré kiyá tuwajju no de. Yíanoré honókkan dase ki no de, bol no de. Te hétolla ICC ye kes yíanoré muúmikká iínoré loizai no faredde. Ziyán niki Bormar babote gella hailla kes uiththé. ICC kuthor mazé kes tulí diyé ukil. ICC kuthor ukile dase Bangladecóttu tákiyóre fail goríyóre, yar 2019or mazé banaiyé fail, yar dase 2024or mazé banai baade gella hailla tulí diyé de, onora beggín histori zano. Toi mamela yían kes kuthor mazé ehón soler, investigate gorér. Buijjó né? Toi yían dase faisala niyalibálla bóli duniyar zedún dipartment asé, zedún dec ókkol asé, beggúne entezar gorér. Endilla kes yían loiyóre oinno decór kes loi, bor Ruáingga koumor kes yían loi oinno decór kes loiyóre dase beci forok hoilé beci forok, asmanor de zobin zeilla forok endilla. Yíanoré hár ekkán dece saport gorí aiyér, hár uggúa dipartmente saport gorí aiyér. Endilla Bormar mazé táke de zibá niki IIMM zibá niki asé, Department Independent Investigate Mechanism zibá niki, FOMYMA zibá niki asé. Ibáye dase foóila sátor mazé aziya 28 tarikor din hóbor nize baze tulí, nize baze dase boyan goríyóre duniyar muúntu zanai diyé. Ki hoódde, ziyán niki hoódde baiththá gorí hoi onoráre, ziyán niki ICC tarár uñor mazé ziyán niki kes tuillé, yíanoré dase añára acá gorí de ki joldittú joldi Min Aung Hlaing or dase, Min Aung Hlaing or óite Min Aung Hlaing or dhoóñr dhoóñr zimmadar zuún niki asé, únoré joldi arrest goríbolla, warning niyala dibolla, statement niyala dibolla añára entezar gorír, añára acá ummid gorír. Aró hoódde ki, IIMM or zimmadar aró hoódde ki, zedin sobut lage hoóde, edin sobut hoóde Bormar babote, zedin zulum goijjé de asé, ze honó koumoré, ze Ruáingga koumoré óite dóri, zedin zulum goijjé de jinis ókkol asé, iín añáráttu becá beci sobut ókkol asé, iín dase añára dibolla toiyar. Étolla añára request gorír de ki ICC re añárar fúañti yóre dase, añárar fúañti milaiyóre dase, aró kes dase beci mozbutir sáte joldittú joldi fáisala niyeri fare fán añárar óile ham goríba buli acá gorír. Aró beci lamba goríyóre leikké, hoóde añára 2010 óite dare hoóde Bormar mazé ki gorídde, ham gorídde, IIMM hoóde íba. Hoóde añáráttu beci sobut fottor ókkol asé, Ruáingga koumoré keén keén gorí zulum goijjé de yían. Te hétolla hoitó saidde endilla aró bout dhoilla bodhoilla department ókkol asé. Iíne yó dase ki gorér? ICC re welcome gorér. Buzí farór né mor báiyain? Toi kintu oinno decór case ziín loiyóre onorá mesal dór, iín noó. Iínoré honikka support nogoré íba dase dhák fáça, álla fáça hoódde, endilla gorí niyalaiyé dé tolla bóli, ítara honikka iínoré ki nogoré, support nogoré dé, kessú mani ki, tuwaijjó dé nodikká. Hétolla ítara kessú gorí nofaré dé. Yiánoré fura duniyaye gorér, fokot Racia dé Caina baade. Argún beggúne gorér dé yián dahá zar. Endilla onorá UN or assembly r búthor mazé deikkó, Bormar babote. Hodún dece bút dedde. Genocide gorédde Rohingya koumoré yián. Te aró fura Bormar mazé 135 dhoilla koumoré búl fani hábar dé yián fura duniyaye dekér. Kintu nofarédde kiyólla? Sobut nofadde, banai nofarédde, honókkan hosúri dibálla rasta nofadde. Kiyólla? Bormar decóttu alok alok state loiyóre, alok alok azadi loibálla saádde tolla, hókumot areggúa bonibálla saádde yián mamala dase oinno dhoilla sistem de ítararé modot gorí nofarédde. Noóite eçe Mog koumó asé, noóite eçe Kiristan koumó asé. Aijja añára Rohingya koumor loi ekka muúntu dase cú diyóre, fotó di Rohingya koumor mamala dikká golla gorá forer duniyaittú. Rohingya koumor ziyán niki mamala asé, yián dase duniyair mazé ziín yar age lo banaiyé, e mutafek Rohingya koumoré zulúm goijjé, Rohingya koumoré hók sára bana felaiyé, Rohingya koumoré zobin sára bana felaiyé dé tolla, genocide goijjé dé tolla bóli Amerikaye elan gorí diyé, yiánor mazé Amerikaye support goríbo. ICC mazé Amerika notákileyó, Racia notákileyó, Caina notákileyó, ítara dase duiyán bituwala dec nomatibó dé. Kintu ítara bútoijja ki goríbo? Support goríbo. Kiyólla? Caina odde Racia bukot góilde saádde, Bormar bútore góilde saádde tolla bóli, yiánoré Amerika baáttu táiyore, dará di gutaiyore, hámaka joldittú joldi goráibo dé yián onorá incálla dekíba. Kiyólla? Noóite Amerikalla hóraf ói zaibói goi. Ar Cainar fóuj zodi Bormát góille dóiti gile, Amerikar NUG dase dáibói goi. Tétolla iín beggín ítara dekér. Tétolla mor báiyain, koumoré uldá sidá buz diyóre confuse nogoijjó. Incálla Allar uore borosa, 100 or mazé 100, joldittú joldi onorá dekíba. Min Aung Hlaing óti, Min Aung Hlaing or zedún niki ofisar ókkol asé dhoóñr dhoóñr, iín óti, ar dase Tun Myat Naing óti, list loiyóre incálla statement ICC ttú niyelibó dé, onorá arrest warrant niyelibó dé dekíba. Allattú dua goijjó beci beci. Te ar mor báiyain ókkol, attack gorá gorí Allar waste bon goró. Zan doiya loi odde, gale mati, holom loi lekóiya loi, koumolla ham gorédde bout dhoilla faát asé añára Ruáingga bútore. Beggínottú aró barik onorá nizoré nizor nozor diyóre báfi soó. Zibá zan doiya asé íba barik. Íbaré dú honikka añára zani faijjúm. Ítara siríf zan dedde, honó sít no tuar, honó kurusí no tuar. Onorá yiántu hoddinor bútore deikkó. Zedin zaga ba zagar mazé Ruáingga koumor babote Bangladecór mazé boithók ókkol, miting ókkol, konfarens ókkol óiye, onorá fottí uggúa báiye zar zar zagat tete zai zaiyóre kurusí yián loi loiyóre boiccó goi. Kintu éçe onoráre yián dahái didde. Golot buzí nofaró fán. Allaye onoráre dóre fán. Onorár kurusí loiyóre ziín Arkanor zobinor mazé zan dedde báiyain asé, ítara thana-thani nógoré, tuáñra zar zar kurusí, zar zar sít, zar loi zar loi dol ówa foré, zar loi zar loi tíyaiyóre fotó mara foré, éçe tuáñráre honikka ki nógoré, Arkanor zobinor zan dedde fár asé de íbaye attack nógoré, kurusí loi thana-thaniyo nógoré. Ítara siríf hár thaimor mazé hoóde añára fúni, étalla bóli íbaré sapót gorí de. Ki hoó, añára honó sít-o nosái, honó kurusí-o nosái, siríf añára koumolla bóli, añárar koumor raitolla bóli añára zan didde. Zetodin loi nofari, zetodin añárar zan asé, etodin fán añára ki gorí zaiyum, añára ducmon loi mukabela gorí zaiyum de en hoódde. Arkan azad óileyo añára honó sít noloiyum, honó kurusí-o noloiyum en hoódde. E zagar mazé mor Ruáingga báiyain ókkol, buzóde báiyain, nobuzóde báiyain ókkol asó, tuáñráre hoóidde. Aziya tuáñra hon ahollán loi, hon wojágan loi, hon moksúdtan loiyóre, ítararé thaime thaime asé, ítara zanor uore hótara óde endilla attack ókkol goró. Faille statement lekí attack goró, noóite galali gorí attack goró, noóite dhoilla bodhoilla planning goríyóre, thiañ foicá gúc hábaiyóre, ítara zanor uore hóti aiyé de endilla attack ókkol goró. Kintu tuáñráre ítara tó honódin statement lekí ók, video gorí ók, attack nógoré fálla. Ke aziya ítara zan hálla dedde, añára fura koumor nosól, fura añára Ruáinggar nosól loi zan dedde. Te aziya e zagar mazé añára keéngorí ítararé attack gorídde? Ze faáñt óibouk, Arkanor zobinor mazé sóiyi zodi jan doiya báiyain dóite gile, añárar koumolla jan der dóite gile, faáñt ibare fottí uggwá Ruáinggaye ki goríba, bukot loiba. Onorá dekór hon faáñte sóiyi torika loiyóre Ruáingga koumolla jan dedde. Étolla onorá yó zani, añára yó zani, fura koum 95% zibá sóiyi jamaat asé, Arkan Ruáingga Salvation Army ibáre sapót goré dé. Honó honíkkáre thiañ diyóre, honó honíkkáre kurusí diyum, zeilla niki einla einla añára Ruáingga koumot de asé, dipatment ókkol asé dé inor mazé kurusí ekkán según raigomot dile mottor ete ite ulli zagói. Kiyá kurusí fade étolla bóli. Eçé to honó zibá Arkan Ruáingga Salvation Army asé, ibár mazé to honó honíkkáre kurusíyo no dódde, sito no dódde, beṭó no de, giyaye no de, faṭó no de. Te baujud yó edún manúic kiyólla ibáre sapót goré, onoráttu yián báfa foribó. Étolla zodi onorá ikká zodi mani ducmoni goittó sóddo di gile, onorá nizor nize dóngco ói zaibá goi duniyaittú. Yiáno kiyal goijjó, Allar gozob fori, honó honíkka kessú goríbo de no. Ítara to tuáñrare honódin gailó no de, hár thaimor mazé mana goré de fúni tuáñra gailó no diba, zodi ARSA sapót goró de gile. Honó báiyaindólla ducmoniyo no goríba, zodi ARSA sapót goró de gile. Honó báiyaindóre maf no diyó no táiba, zodi ARSA sapót goró de gile. Aró hoó de ki ibá, ítara zimmadare, Arkan Ruáingga Salvation Armyr zimmadare, zodi añárar ARSAr bútore aññí óite dóri, amir óite dóriyoré, zedún honóggua ARSAr membor óite, zimmadar óite, komandar óite, ofisar óite beggún, ze honíkka ére bútottu zodi Allah odde Allar nobir torika mozin no goré de gile, Allaye de asé ítarare hálak gorí felók, en hoiyóre Arkanor zobinottú táki hoiyé de onorá fúinno né? Allah asé de no né? Allaré beggúne mano de no né? Tuáñra Islam musolman no né? Hétolla yián hoitó saidde mor báiyain, ítara beggín sailé fat fat sóiyi. Hañ, kintu hodún hodún añárar dode añárar egana guccí bútottu ham fai baade ítarar bútore góli ki goré? Zati ducmoni ziyán naki asé, yián de asé uddár goré, koum loiyóre. Yián ki ARSAr husuri? Hétolla mor báiyain hoitó saidde, zar zar faáñr tete ham goró, kurusí loi loi ham goró dune kurusí loi loi goró, fath loi ham goró dune fath loi loi goró, fath no faile de asé bañc di fuñdor tole di ham goró, ek faáñte ek faáñtore etek no goijjó Allar waste. Dua goijjó mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.